Сӕйраг нысан сӕвӕрын спектакльтӕ ахӕм жанрты, кӕцытӕ нӕ республикӕйы ӕвадуарджытӕ нӕма федтой. Щукины номыл институты рауагъдон Хъӕцмӕзты Ацӕмӕз сси форум Таврида-йы грантон конкурсы уӕлахиздзау. Уым ӕрыгон режиссер равдыста театралон скъола Паяцийы проект ӕмӕ рамбылдта грант 305 000 сомы. Ныридӕгӕн театры артисттӕ кусынц ног равдыстытыл. Студийы иу бон дӕр дзӕгъӕлы нӕ цӕуы. Йӕ архайджытӕ ӕппынӕдзух уӕлдӕр кӕнынц сӕ дӕсныйад. Театралон скъолайы ахуыртӕ йӕхи цӕстӕй федта Зазойты Фатимӕ. Ахӕм цымыдисаг рауайынц Цӕгат Ирыстоны аивӕдты колледжы ахуыртӕ. Актер, режиссер, педагог Хъӕцмӕзты Ацӕмӕзӕн йӕ цард ӕнӕхъӕнӕй дӕр у ирд сфӕлдыстадон балц. Скъола каст куы фӕци, уӕд бацыди ахуыр кӕнынмӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты аивӕдты факультетмӕ. Уым дыууӕ азы куы фӕахуыр кодта, уӕд ацыди ӕвзӕрстытӕ Борис Щукины номыл институтмӕ Мӕскуымӕ. Ӕвзонг лӕппуйы зӕрдӕйы бирӕ фӕндтӕ ис. Йӕ сӕйраг бӕллиц у нӕ республикӕйы аивадуарзджыты размӕ рахӕссын, цы жанртӕ нӕма федтой, ахӕм спектакльтӕ. Также мы хотим, чтобы и наши идеи заразили. Мӕн тынг фӕнды, цӕмӕй мах сӕйраг хъуыды райсой нӕ сыхаг республикӕтӕ дӕр Кӕсӕг-Балхъар, Дагестан, Цӕцӕн, Адыгея, цӕмӕй уыдонӕн дӕр сӕ театрты фӕзына ног жанртӕ ӕмӕ адӕмы рӕгъмӕ рахӕссой ахӕм спектакльтӕ, кӕцытыл уым дӕр нӕма куыстой. Нӕ спектакльтӕ равдисдзыстӕм ӕмӕ кӕд пъланмӕ гӕсгӕ ацӕуой, уӕд мӕ зӕрдӕ ис байгом кӕнын театралон скъола сабитӕн дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уый хъӕугӕ хъуыддаг у. Щукины номыл институты рауагъдонӕн режиссеры куыст ног нӕу. 2010 азы адӕмы рӕгъмӕ рахаста Брытъиаты Созырыхъойы аргъаумӕ гӕсгӕ ӕвӕрд спектакль «Зеджы фырт Зег». Уый уыди йӕ фыццаг куыст. Ныртӕккӕ архайы Астрид Линдгрены аргъау «Пеппи Длинный чулок»-ыл ӕмӕ Вильгельм ӕмӕ Якоб Гриммы аргъау «Бременские музыканты»-йыл. Голова полна идей. Мӕнмӕ бирӕ хъуыдытӕ ис, фӕнды мӕ бакусын бирӕ спектакльтыл. Уырыссаг уацмыстӕй сӕвӕрин Александр Сухова-Кобылины пьесӕ «Свадьба Кричинского», фӕсарӕйнаг классикӕйы бакусин Эдман Ростаны пьесӕ «Сирано де Бержерак»-ыл, ирон уацмыстӕй та Хуыгаты Георы Чепенайыл. Сӕрды ӕрыгон режиссер бацархайдта форум Таврида-йы Ялтӕйы. Уым Ацӕмӕз равдыста ӕртӕ къӕпхӕнӕй арӕзт театралон скъолайы проект, схуыдта йӕ «Паяци». Проектмӕ гӕсгӕ уал фыццаг театралон скъоламӕ исдзысты архайджыты ӕмӕ сахуыр кӕндзысты актеры дӕсныйадыл. Дыккаг къӕпхӕныл цӕттӕ кӕндзысты спектакль, уый фӕстӕ та йӕ равдисдзысты сценӕйыл. Форумы грант райсынмӕ сӕ курдиӕттӕ балӕвӕрдтой 35 адӕймаджы. Уыдонӕй фӕуӕлахиз ӕрмӕст авд, се хсӕн Хъӕцмӕзты Ацӕмӕз дӕр. Афтӕ райдыдта театралон студи Паяцийы сфӕлдыстадон фӕндаг. Йӕ архайджытӕ сты Цӕгат Ирыстоны аивӕдты колледжы ӕртыккаг ӕмӕ цыппӕрӕм курсы студенттӕ. Цӕуы сыл 18 азӕй 22 азы онг. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй тынг фенхъӕлмӕ кӕсынц алы ахуырмӕ дӕр. Необыкновенность. Ну, Нӕ театралон студийы иу бон дӕр дзӕгъӕлы нӕ ацӕуы. Ӕппынӕдзух базонӕм ногдзинӕдтӕ, ӕмӕ уый мӕ зӕрдӕмӕ уӕлдай тынг цӕуы. Дарддӕр дӕр кусдзынӕн мӕ дӕсныйад уӕлдӕр кӕныныл. Ӕз ам мӕ актеры дӕсныйад фӕуӕлдӕр кодтон, сахуыр кодтон акробатикӕ, базыдтон шпагӕимӕ архайын, зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсын нӕ спектакльты премьерӕтӕм. Ныридӕгӕн ӕрыгон артисттӕ цы спектакль цӕттӕ кӕнынц, уый равдисдзысты Цӕгат Ирыстоны оперӕ ӕмӕ балеты паддзахадон театры. Сӕ зӕрдӕтӕ дарынц, театрдзауты зӕрдӕтӕм фӕндаг кӕй ссардзысты, ууыл. Дзадзойты Фатимӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.